Masi, good morning, praise the Lord, sob bhai boini, ami laga sathi bhai khan ke, ami laga sob Isor la bacha khan ke, ami aru bi morning te ahi ase. To ami laga ekta part puribo na, etu para to phujur laga etu ami khan laga breakfast ase. To apni khan bi phujur te uthi kena puri thake hola, apni khan aru bi aji bi aru Isor para ami khan logot ki kotha kuri ase na, etu apni khan jani jabi de. To aru moi bhajan kitab para, Psalm laga 27 chapter para 1 para moi 4 tak puribo. To apni khan bi na Psalm 27, 1 para loi kena 4 tak apni khan bi puribi. Ami khan logot ki kotha kuri ase aji Isor para na. To apni khan bi bujibi. To moi etia puri ase de, apni khan bi bujibole kosis kuribi. Jehovah hi ami laga ujala ase, aru ami ke paap para bachai di thake. Tini hoile ami kile bhoi kuribo? Jehovah hi ami laga jiban laga tagot ase. Tini hoile ami kun ke bhoi kuribo? Jitia bia manu khan ami logote lorai kuri kini ami ke morabole nimite aise, tai khan nije theng mari kini girise. Sob sipai khan ami ke gol kuri kini thakile bi ami bhoi nokuribo. Ami laga dushman khan ami logote lorai kuribole ahile bi ami mon dangor kuri kini thakibo. Ami Jehovah para ekta sanman hi mangise. Jehovah laga ghor te pura jiban ami ke thakibole dibi. Tai laga mandir khan ke sai thakibole dibi. Aru tai laga mandir te jai kini tai laga kotha khan ke bujibole dibi. Praise the Lord. Amen. To etu ase aji la kotha na. To ami khan jiman digdar paile bi, jiman na aji kosto paile bi, Isor ami khan logote ase. Ami khan Isor ke na ekdam mujbut para na mangi kena ami khan tai ke biswas kuri thakise koile ketia bi ami khan ke Isor para haribo nidibo na. Ami khan hodai jiti kena thakibole dibo. Etu nimite etu aji laga part te toh hoile Isor para ami khan ke mujbut hoi kena thakibi, ami tui logote ase, tui chinta nokuribi, tui laga dukh sukh jiman kosto ahile bi moi tui logote ase na. Kile ami khan hodai tai laga mandir te, tai laga girja te jai kena ami khan pratna kuribo lage, mon dangor kuribo lage na, chinta nokuribo lage, sob Isor ke ami khan chari dibo lage de. Etu para Isor para ami khan ke saita kuribo, aru ami khan ke hodai ami khan ke age piche tai laga angel khan rakhi kena ami khan ke saita kuri dibo na. Aji etu kotha ase, etu para Jai Masi ase, to apni khan bi etu puribi, aru apni khan buji jabo de. Jai Masi, good morning sob ke, ami laga sathi bhai khan ke, ami laga sob bhal bhal biswasi manu khan jiman ase, sob ke Jai Masi ase de. Praise the Lord. Iman te rakhi ase. Amen.